Жалпы медаль елбасы жобасына мен көп ойланбай қатысамын деп шештім. Осы жоба арқасында мен өзімді дамыту үстінде болдым, көп нәрсені үйрендім, уақытылы жоспарлауды да үйрендім. Маған дарын мен дағды бағыты өте қатты ұнады, себебі оның арқасында мен өзімнің бойымдағы өнерімді көрсете алдым. Және де ұлттық асхана бағыты. Ұлттық асхана бағытында біз әртүрлі қазақ халқының тағамдарын жасап, соны тәлімгерлерге жібердік. Шынымды айтсам, бұл проект туралы біздің сынып жетекшіміз WhatsApp желісіне жіберген болатын. Мен маған қызық болғандықтан сайтқа кіріп қарадым. Және де ең ұнағаны, яғни жаңа айтып кеткендей, жоғарғы оқу орнына түсер кезінде өзінің көмегін тигізеді. Сол үшін, және де өзінің уақытыңды жоспарлауға, кез келген нәрсеге уақытылы орындауға көмектеседі, және осымен өзі осы жоба өзіне назар аударды. Әрине, осы елбасы медалі жобасының командасына үлкен алғысымды білдіремін осы медаль үшін. Және де болашақта қатысатын қатысушылар болса, еш ойланбай қатысыңыздар деп айта аламын.